Da, no, tin, quatro, Apa yang sih kado gue pada kado pejero kado non kirunil lo kecetang plup apu thak nilihin ta sap suning kami jikang tum do na sinang litum pan video nawan pilo nang litum kelang pejut ino litum stami asyang tong ci pido nang po na sinilis tami video budai dun lo nang litum sta video lo tek monong lo la keteng tum abang pu bihari tum hedon tum tum pan ne ming nang pen gel long pon iklo asi alan tum pan ta an chenek naing la karbi tuman karbi khai tuman ka chenek so thoselang le tuman sta mi chenek pikning tom kar tep lapu tom achi thi pavitet an sabning la an te alang itum sta mi next class on chiria hilu litum khai ha la pen isona la bihari potum han ba la khirunia pir thi pen phunget sigimelo pen election bo bangke klem veng na po masila bangso puthak non taring ko ani ajar ala asais na mila daitum ajar alam sta mi daitum chini po silitum chonghong dinga